Lluvias históricas rompieron récords en toda la costa este. Analicemos los hechos. Desde Virginia hasta Nueva York, tormentas torrenciales provocaron inundaciones repentinas, causando grandes interrupciones en el transporte y la trágica pérdida de vidas en Nueva Jersey. La ciudad de Nueva York experimentó su segunda hora más lluviosa de la historia, con más de 2 pulgadas cayendo en solo una hora. Las autoridades declararon estados de emergencia. Se insta a los residentes a mantenerse a salvo, ya que se esperan más lluvias. Los expertos advierten, el aumento de las temperaturas está haciendo que tormentas como estas sean más comunes.